Gaeaf Dyma'r Ŵyl sydd annwyl un. Boed sain llawenydd ym mhob lliwaith genir Iesu gwyn. Datseinion glod a llafadwr, roedd rhaid dylodion lef. Gan gofio'r pryd y gwelwyd gwawr yn einiog mawr y nef. Ar gyfer heddiw maban mwy na gaidwr forwy fair, ac yno gweled ynol rhyw o goniaeth diw y gair. Mae Duw goruchan isa nawr mewn preseb lle pawrych. O gwelwch lioedd dau ar lawr, diriondeb mawr y drych. Wel dyma gysur mawr i'r gwan sydd beinydd dan ei boen, fod gwyn maddeiant, meddiant mwyn, yn wyneb ar fwyn oen. Mae'n galw drwy'r Efengyl byr ar bawb yn dyner dewch. Nesewch at a'r gynteddau'r tad, trigaredd rad a gewch. Fe beli cariad Iesu ci, fydd yw'r yfeddi'n faith. Datganiau fawr, ryglyddol glod, sydd gormod gwaith. Hyn oll yn awr a allwn ni, sef llawen godi llef. Pa fodd yn well i seinio glod, cawn wybod yn y nef. Wel, mae'r garol ni mynd i edrych arni nawr gan dyn o'r enw David Thomas, neu fel mae'n cael ei nabod orau, Dafydd Ddi. Roedd e'n byw tua diwedd y 19 ganrif ac i mewn i'r 4 ganrif ar 15. Ac fel mae ei enw barddol yn agrymu, un o ardal Eryri, un o Sir Gaernarfon oedd e. Ac fe ddaeth yn amlwg iawn fel bardd pwysig yn ei ddydd. Ac yn wir, crynhoi o'i gwmpas y nifer o feirdd-iau yn ei hyfforddi nhw. Nhw'n cael ei galw'n giwion Dafydd Ddi. Ond un o'r bethau sy'n wir am feirdd y cyfnod yma yn gyffredinol yw bod nhw'n llunio carolau Plygain nawr mwyn i canu nhw yn y dathliadau nadoligaidd yma oedd mor gyffredin yn y cyfnod yma. Bobl yn dod at ei gilydd i'r eglwysi ac yna'r capeli hefyd i ganu mawladau Nadolig ac yn llunio carolau Plygain yn arbennig ar gyfer hynny. A'r carolau yna yn aml iawn mewn ryw arddull gangeneddol llawn sŵn odli a cyflethrenu. A chi'n gweld hynny ar ddechrau, ar garol yma, enghraifft ar Dymor Gaeaf Dyma'r Ŵyl sy'n annwyl i. Mae'n llawn odli a chyflethrenu. A mae hynny mewn ffordd yn helpu gyfleu'r llawenydd sydd yn rhedeg trwy'r carolau yma hefyd. Hynny yw, Ŵyl mae'n annwyl un, boed sain llawenydd ym mhob llu, ac ni'n cael yr atgoffa fyna o lir nef ydyn ni'r yngylion yn dweud wrth y bugeiliad bod Crist wedi eni ymethle. Mae pawb yn torri allan wedi ni foli Duw. Waith genir Iesu gwyn. Gwyn fyna'n golygu nid gwyn yn yr ystyr o eira ac yn y blaen, ond gwyn bendigaid. A wedyn waith geni yn golygu oherwydd, hen ffordd o ddweud oherwydd. Felly mae'r llawenydd yma oherwydd geni yr Iesu bendigedig felly. Beth arall sydd yn wir yn y carolau Plygain yn gyffredinol yw'r cyferbynnu, gwrth-gyferbynnu sydd yn rhedeg trwyddyn nhw. Yn enwedig wrth gwrs y ffaith bod mae'r un sydd wedi eni, felly yn faban bach yn y preseb, mae fe yw'r Duw mawr gorucha. Ac yn ni'n gweld hynny, yn wir mae'r llinell gyntaf yn awgrymu'r welfen wrth gyferbynnu, a Dymor Gaeaf, hynny wedi ddim yn edrych ymlaen at y Gaeaf yn gyffredinol, ydyn ni, ond yng nghanol y Gaeaf nawr, Dyma'r Ŵyl sy'n annwyl i ni. Ac wedyn mae'r ail hanner y pennill gyntaf yna yn sôn eto yn annog bobl nawr i foli, datseinio'n glod a llafar llafar fyna'n golygu uchel, soniarus
A'r bobl dlawd yn rhoi waedd o lawenydd. Oherwydd bod y gwaredwr mae wedi dod, a Chris wrth gwrs yn dweud yn benodol bod wedi dod, wedi cael ei neinio gan Dduw i bregethu i'r trodion. Trodion yn llythrenol o ran i cyfoeth, ond hefyd wrth gwrs trodion yn yr ysbryd. Gan gofio pryd y gwelwyd gwawr eneiniog mawr yn ei, chi'n gweld eto'r odli hwnna, ond y gwawr, mae goleuni nawr yn dod i ganol twllwch Gaea. Chris wrth gwrs yn cael ei ddisgrifio fel goleuni'r byd, yn dweud. A pwy sy'n dod, wel, yr un sydd wedi eneinio i ddod ato ni gan Dduw i bregethu gwaredigaeth i ni, eneiniog mawr y nef. Wedyn mae'r nef ar y diwedd yn gwrthgyferbynnu nawr gyda y trodion deiar fel bethau. Fel wedi awgrymu, mae yna gwrthgyferbyniadau cyson trwy'r carolau yma. Ni'n gweld hynny nawr ar ddiwedd y pennill cyntaf, mae'n gorffen trwy sôn am eneiniog mawr y ne. Wedyn mae'r llinell gyntaf a'r ail bennill yn dechrau wel ar gyfer heddi maben mwyn a aned o'r forwyn faer. Hynny yw, mae wedi symud o eneiniog mawr y ne, fel bod wedi dod lawr i'r ddeiar ac i faben bach nawr. Ond sylwch maben mwyn, a mae hwnna rhywbeth sy'n redeg trwy'r garol, mae pwysles mawr a Grist fel un mwyn, fel un tynner, fel un trigarog. Grist i hunan wrth gwrs yn dweud addfwyn a dwyf a gostengedig o galon. Ac yna, i ni gweld nawr, ac yno yn y preseb yma nawr, i ni gweld gogoniant Duw y gair o'r neithwyd yn gnawd wrth gwrs. A eto, gwrthgyferbynnu nawr, mae Duw Goricha yn isa mewn preseb lle pawr ich, hynny yw pawr fyna golygu pori, lle mae'r ich yn pori. A wedyn rhyfeddod wedyn, bod ni'n gallu edrych nawr ar diriondeb. Eto pwysles ar diriondeb, Christ. Diriondeb mawr y drych. Drych yna yn golygu fi'n credu, dyma'r un sy'n esiampl i ni. Ond yr un hefyd, ni'n gallu gweld Duw trwyddo fe fel bethau. Y ddau funud gyntaf wedi bod yn gosod yr olygfa, sicr chi. Yr eneiniog mawr yn ef nawr sydd wedi dod yn faban bach. A nawr, beth sy'n digwydd yn y trydydd pennill, yw mae'n dechrau trwy dweud, wel dyma'r cysur mawr nawr i'r gwan. Mae wedi bod yn sôn am y trodion, am bobl sydd ddim yn gallu gwneud i byd ohonyn nhw hunan mewn gwirionedd. Wel dyma gysur mawr i'r gwan nawr, meddwl fe, sydd beinid dan i boen. Wel, beth yw'r cysur fod gwen meddeiant? Meddiant mwyn yn wyneb addfwyn oen. Hynny yw, y pwysles yma sy'n eto'n rhedeg trwy'r penillion yma a Grist fel yr un tynner, fel yr un addfwyn. A mae meddiant mwyn nawr. Mae'n sôn yn dos am Grist yn gwaredu ni o feddiant y tywyllwch a dod yn ei deyrnas i fab. Hynny yw, mae yna oleuni yn dod i ni nawr trwy Grist, felly sydd yn ryddhau ni o dwyllwch ganol Gaea, sicr chi. Ac wedyn mae'r ail hanner y pennill yma nawr yn annog bobl nawr. Mae'n dweud mae'n galw drwy'r efengyl ber, yr efengyl hyfryd, yr efengyl melys yma nawr. A bawb yn dyner, mae'n galw'n dyner. A beth yw'r alwad? Wel, dewch, nesewch at air gyntedder tad, trigaredd rad ag ewch. A eich chi'n gweld y gwahaniaeth yma nawr, mae rai gwan, mae rai tlawd, maen nhw'n gallu nesau nawr trwy Grist at air gyntedder, tad at air gyntedder, diw'r tad, yr un sydd yn dad i'r eneiniog yma, sydd wedi dod o'r nef i'n gwared ni. Mae'r carolau Plygain yn gyffredinol yn hir, ynddo? A mae'r garol yma yn un o'r hynna, pan gyhoeddwyd y garol mewn casgliad gan Dafydd i'r Yrru yn 1810, roedd yna 10 o fenillion i gyd. Beth sydd gyda ni nawr heddi yw'r 3 pennill gyntaf a gyda'r pennill ola. Beth sy'n digwydd yn weddill ac arol yw mae Dafydd i yn sôn am y ffordd yma Crist yn ennill y nef i ni ac yn darparu gwledd tragwyddol i ni yn y nefoedd. Ac yna mae'r pennill ola nawr yn dod yn ôl nawr gan yn annog ni mewn gwirionedd i'w foli fe am hynny i gyd. Am foli fe am y cariad yma sydd i'w ryfeddu yn faith, hynny yw hyd ragwyddoldeb felly. A mae'n dweud bod datgan i glod, rhygyddawl glod, rhygyddawl fyna'n golygu heiddiannol glod neu glod teilwng. Mae'n normod i ni mewn gwirionedd. A beth
cyfan gallwn ni wneud nawr yw codi yn llawen ein llef ni, ynddo fe? A fe gawn ni wybod yn well, medde fe, ar ddiwedd y pennill, ynddo? Pa fodd yn well i seinio clod, can wybod nawr yn y nef, a mae'n gorffen trwy sôn am y nef, felly, a'n dyfodol ni yn moli Duw yn y nef. A'r cwestiwn, wrth gwrs, y cwestiwn mawr yw, faint i ni'n ei foli fe nawr ar y ddeiar? Sydd gormod gwaith, hyn oll yn awr